Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ini merupakan hari ketiga saya buat live. uh, Sangat syukur, cuaca pun agak cantik. Saya rasa baru hujan. Sangat-sangat bersyukur pada keadaan yang macam ni, yang mana rasa sangat selesa, Alhamdulillah. Jadi kepada kawan-kawan kita yang baru join, Assalamualaikum semua. Oh, kawan saya pun ada, Fauzuna Hanan. Apa khabar, Ji? Lama tak jumpa. Selamat Raya. Okey, topik yang kita akan bincang pada hari ini ialah tentang cabaran hidup. Bagaimana kita nak move forward. Saya rasa soalan ni agak saya selalu kerap ada, terutamanya bila saya mempunyai banyak staff baru ataupun bila saya membuat coaching, dan perkara yang tidak dapat dielakkan disebabkan oleh ujian yang kita ada di dalam hidup kita ni kan. Waalaikumsalam Cik Weni ya. Jadi saya sangat suka berkongsi saya punya experience juga dalam menghadapi situasi-situasi seperti ini. Dan memang saya rasa perkara-perkara seperti ini memang kita tak dapat nak elakkan lah. Ini adalah kita punya hidup. Dan hidup memang mempunyai cabaran. Cabaran ni adalah satu perkara yang kita harus lihat dari segi positif ya. Please save this life, insyaAllah ya. Jadi sebelum saya bercerita dengan lebih lanjut lagi, suka saya nak bercerita tentang kita punya fasa kehidupan ya. Fasa kehidupan kita ni seperti maklum, when we are born, most of the time kita membuat keputusan berdasarkan daripada orang lain. Contohnya when we are from 0 to 7 years of age, everything yang kita buat, kita ikut apa yang parents kita buat. And bila kita melangkau ke zaman remaja, kita insyaAllah boleh mempunyai pandangan sendiri dan mula akan mengalami liku-liku hidup yang baru, seterusnya sampailah ke alam dewasa. Jadi dalam setiap sudut hidup ni memang kita akan mempunyai fasa-fasa perubahan. Fasa-fasa perubahan yang akan membuat kita tak comfortable, tak begitu menyenangkan. Jadi ketidaksenangan tu datang daripada cabaran daripada diri sendiri dan juga cabaran daripada luar. Jadi inilah yang kita harus sedar. The whole thing tentang discussion kita pada hari ini ialah tentang mempunyai kesedaran apakah yang tengah berlaku dengan diri kita daripada setiap perubahan yang kita lalui dalam setiap fasa kehidupan kita. Jadi seperti yang saya cakap tadi, I give you some example lah ya. Bila saya interview candidate ataupun staff-staff baru, kebanyakan masalah yang mereka lalui dalam hidup ialah merupakan daripada sejarah ataupun daripada dia orang punya perangkap sejarah ataupun masa lampau mereka. Jadi saya rasa perkara ni dipanggil sebagai stuck situation yang sangat stuck, di mana mereka tak dapat move forward. Dan saya juga tidak lari daripada situasi seperti ini juga, dan saya harap some of you can also share of your experience jugalah. Waalaikumsalam. Thank you Khadijah ya. Jadi saya rasa apa yang saya nak cerita kat sini ialah when we have more awareness of each of our situations, dan kita rungkai, kita mula kupas kenapa berlakunya situasi seperti itu, kenapa saya mempunyai perasaan seperti tersebut, kenapa saya mempunyai emosi tersebut. Dia akan memberi kita satu perspektif baru untuk kita melihat semua ujian-ujian kita ni dengan cara yang lain ya. Jadi saya nak cerita sikit jugalah tentang analogi satu kereta ya. Katakan kita tengah nak drive ke Genting. Adakah perjalanan kita ke Genting tu smooth ataupun flat? Tidak kan? Dia kena lalu bukit, kena belok ke sana, belok ke sini. Jadi itulah hidup kan? Hidup kita sebagai itu. Jadi kalau bayangkan kereta tu dia mempunyai banyak bebanan. Bebanan yang datang daripada sejarah lah kan. Jadi saya ungkitkan kereta ni sebagai satu metafor, yang mana kehidupan kita ni sama seperti kereta, yang mana semakin kita pergi ke depan, when we have more challenges, kita bawa semua beban-beban kita yang lampau, dia akan jadi berat. Bila dia jadi berat, bukan saja kereta tu lambat, bukan saja minyak tu digunakan lebih banyak lagi, dan saya rasa mungkin ada keadaan yang akan stuck, mungkin rosak kereta dan sebagainya.
Yes, you are right, pressure. So pressure itulah pressure boleh dilihat dari segi positif dan juga negatif. Tapi apa yang saya tengah sampaikan kat sini ialah sejarah kita mengumpul banyak baggages yang kita pun tak sedar. Jadi ini yang kita nak cuba hilangkan satu persatu supaya bila kita drive kereta tersebut, dia menjadi lebih mudah, dia menjadi lebih smooth dan hopefully kita mencapai destinasi itu dengan lancar. Dan saya rasa destinasi yang kita nak capai kat sini ialah syurga Allah, kan? Semua setuju ya kawan-kawan kita kat sini? Saya rasa semua apa yang kita nak cari kat sini ialah redha Allah. Apa yang kita nak cari kat sini ialah satu destinasi yang akhirnya membawa kesenangan. Jadi dalam perjalanan ini kita seeloknya lebih sedar tentang apakah ujian kita, bagaimana kita nak menghadapi ujian-ujian tersebut. Okey. Jadi dalam situasi bila kita mempunyai cabaran-cabaran tersebut, kebanyakan orang ni mereka fokus pada benda yang mereka tak nak. Mereka fokus pada benda yang mereka tak nak daripada benda yang mereka nak. Benda yang mereka tak nak contohnya ialah contohnya masa kecil mungkin mereka melalui satu keadaan yang agak sedih, mungkin mempunyai kematian, mungkin mempunyai kehilangan harta, mungkin kena pukul dan sebagainya. Benda-benda yang mereka lalui ini, mereka cuba nak elakkan. Jadi mereka fokus on tak nak benda-benda tersebut. Adakah itu satu cara untuk kita move forward bila mana kita sentiasa mempunyai pengaruh daripada sejarah kita ataupun masa lampau kita, kan? It's a question that I think all of us have to ask ourselves, sebab the moment we continue to say that we do not want those things, which mean we are still stuck. Kita masih lagi tersekat dalam sejarah hidup kita. Jadi inilah yang saya nak cuba kupaskan pada hari ini. Hopefully saya dapat enlighten some of these issues that we face in our life. Contohnya macam hidup saya jugalah. Suka saya nak cerita tentang hidup saya juga. Not much, a little bit of my story, zaman kecil saya ataupun zaman remaja saya agaklah penuh dengan ribut. Ribut maksudnya, as I said, bila kita masa kecil, kita dipengaruhi oleh kawasan persekitaran, mungkin keluarga, dan juga pengaruh kawan dan sebagainya. It was not a pleasant journey. It was not a pleasant journey simply because, as I said, semua kita mempunyai cabaran berbeza. Cabaran saya dengan keadaan family yang mungkin tidak menyenangkan, dengan keadaan persekitaran yang tidak menyenangkan. Jadi dia sangat ribut. Sehinggalah saya rasa dia berterusan sampai saya di alam universiti. Maksudnya from 20 and above lah, kan. Jadi saya rasa bila 20 and above saya mula nampak ribut tu dah mula reda. Dan saya nampak jalan-jalan ataupun perjalanan yang saya harus pilih. Jadi dalam memilih perjalanan tu, kita mungkin akan confused sebab kita masih lagi membawa sejarah kita. Di sini kita akan buat trial and error. Kita mungkin akan memilih jalan A, kita mungkin akan memilih jalan B, jalan C, dan kita takkan tahu ke mana natijanya sehingga kita telah melalui setiap perjalanan tersebut dan kita akan rasa the pros and cons for each of these situations. Dan kita mula akan kenal diri kita dengan lebih baik lagi. Okay, so that was my 20 to approximately 30s. So dalam 10 tahun lah. Maksudnya from 0 to 20 years of age, it was quite ribut. Ribut onak duri lah. Ibaratnya dari segi cabaran dengan family, cabaran dengan persekitaran. Satu, saya bukan datang daripada keluarga yang educated. Tapi Alhamdulillah, syukur sangat dengan apa yang saya dapat ni, sebab saya rasa Allah Maha Kaya, ya. Allah Maha mencintai, ya Wadud, sangat mencintai kita dengan memberinya cabaran-cabaran ni. Dengan adanya saya sekarang, saya dapat berkongsi semua ni lah, ya. So jadi 20 years, first 20 years it was full of cabaran, confusions. 20 to 30 is a situation where the ribut dah melandai. Then it's up to me on which path I want to take. Dalam setiap pilihan tu adalah kesalahan yang saya lakukan, ada yang kejayaannya dan sebagainya. Jadi Alhamdulillah, 30 hingga 40
syukur pada Allah, saya diberi hidayah. Saya diberi hidayah untuk mengenal Allah, untuk mengenal agama Allah ni, agama Allah yang betul ni, yang benar ni, mencintai Rasulullah SAW yang sangat kita junjung dan sebagainya. Jadi dia merupakan satu cahaya yang diberikan pada saya, ya. Dan adakah hidup akan menjadi tenang selepas mendapat hidayah? Tidak, ya. So I'm at 40s right now. I'm actually at 43, another few more months. Alhamdulillah. Dan saya rasa setiap detik yang saya dapat dari segi hidayah tu menjadikan saya lebih kenal hidup ni. I'm more aware of who I was, what I used to be, where I want to go. And I think everyone kita kat sini have to go through these stages, ya. Sebab stages ni ataupun ujian-ujian yang kita lalui dekat setiap stages ni akan sepatutnya memberi kita kesedaran siapakah kita. Sebab bila satu hari nanti bila kita nak mencintai, kita nak berjumpa dengan Allah, Allah yang sangat kita cintai ini, kita kena dalam keadaan yang cukup bersih. Dan kebersihan yang kita akan dapat ni haruslah ditempuh dengan cabaran-cabaran yang lampau. Sebab kalau tidak ada cabaran, kita tak akan mengenal diri kita. Kita pun tidak tahu bagaimana nak menguruskan semua cabaran tu. Dan therefore, I think cabaran have to be seen as a positive things, untuk kita menyucikan diri, untuk kita mendekatkan diri dengan Allah, untuk kita buang segala keladak-keladak yang kita ada, sehinggalah kita dipanggil untuk bertemu dengan Allah, ya. Jadi okay, let me try to see some of the comment here supaya saya tidak miss any, untuk meraihkan kawan-kawan kita yang tengah mendengar siaran live ini, ya. Okay, so basically saya baru bincang soal ini dengan my sister. Because of our past, shape us now. Betul. This question is very important for us to reflect ourselves back. Will hurt if you like. That's right. Ya, betul. Okay. Jadi macam mana kita nak move forward? Okay. Sebab kita, bila kita melalui setiap fasa-fasa ni, ada je kita akan stuck. Ya. Bukan sebab kita nak sangat. Mungkin kita tidak tahu. Dan baru-baru ni bila saya membuat satu coaching dengan one of my staff, Masya Allah, seorang anak yang sangat soleha, sangat bijak, tetapi ada je situasi-situasi yang lampau masih lagi membuat beliau stuck. Jadi saya cuba nak menguraikan situasi-situasi ini dengan memberi proses lah, ya. So hari ini saya akan bercerita beberapa proses yang saya buat kepada diri saya, yang mana saya telah melalui selama ni. Dan hopefully it has helped me a lot, and hopefully it is also helpful for you lah, ya. Okay, dan it is very important for us to aware dengan situasi ini. Ada satu research ya daripada University of Ohio yang dibuat oleh para saintis di University of Ohio, di mana dia mengatakan dengan some of this group of people yang diguna pakai untuk research ni, mereka bila mana mereka tersekat dengan keadaan emosi-emosi yang negatif daripada masa lampau ini, kebarangkalian untuk mereka mendapat penyakit seperti dementia, kanser, depression sangatlah tinggi. Jadi saya rasa ini merupakan satu sabotaj kepada diri kita sendiri jika kita tidak sedar tentang situasi ini. Jadi kawan-kawan semua, saya sangat mengharapkan kita tengok balik semua situasi yang membuatkan kita tidak move forward. Bagaimana kita nak let go all this supaya seperti yang saya cakap tadi, kita tidak berat, badan kita tidak berat untuk move forward. Sebab kita punya banyak beban daripada sejarah lampau kita. So what I want to do right now is to share with you some of the steps that I go through personally dalam keadaan di mana saya stuck from my past lah. I would like to share a specific story about myself on how I help myself to move forward. Macam saya cakap tadi, ribut yang saya lalui itu ialah salah satu keadaan yang mana saya mempunyai perasaan yang sangat marah terhadap apa yang berlaku pada masa lampau saya. Masa saya remaja, masa saya kanak-kanak, disebabkan dengan keadaan family yang mungkin tidak baik, tidak baguslah waktu tersebut. Saya share ni hanyalah untuk sebagai contoh. Hopefully you all can reflect upon yourself. Apakah membuatkan emosi you tu yang stuck yang mana you tak dapat nak move forward. Waalaikumsalam adik Abu Talib Hussein. Thank you for joining. Okay, so today I'm doing this session without your presence. InsyaAllah kita akan buat benda ni lebih kerap lagi lah, ya. Cik
talib kita ni adik talib kita ni Okay, so going back to the situations where this group of people they are stuck with their emotion kan. So kebanyakan emosi negatif ni adalah seperti marah yang sangat-sangat common, guilt, perasaan kesal, ya, perasaan shame, malu terhadap diri sendiri, dan juga sadness ataupun kesedihan yang terlampau kuat. Jadi bila mereka stuck in that emotion, it actually cause depression, it cause penyakit yang seperti cakap tadi, penyakit dementia, penyakit kanser, penyakit murung dan sebagainya. Jadi dia tak membantu. Jadi what I'm trying to say here is when people are stuck in that emotion, it is very difficult for them to see the end of the light at the end of tunnels kan. Jadi apa yang saya nak go to sekarang ni adalah satu simple process yang sangat simple. It's only 4 steps. Hopefully these 4 steps membantu ya. So in my conditions, when I go back to my past, I realise that I have a lot of anger yang tak membantu saya, untuk move forward, you know. Jadi and again, as I said, this anger comes from all those situations that yang kita go through without kita perasan, tetapi kita stuck. Therefore, it is important to ask our question why we feel the way we feel. Like yesterday, I think I was sharing the day before yesterday kan. Kita punya bateri kehidupan ni, bateri kita punya energy dan sebagainya, dia akan jadi cepat lupus Dia akan cepat expire sebab terlampau consume untuk energy ni. Jadi saya nak kita sedarlah kat mana kita punya emosi ni, kat mana kita guna kita punya bateri ni untuk emosi apa. So emosi yang paling hebat ialah, emosi yang paling dahsyat yang banyak menggunakan bateri ialah emosi marah lah. So as I was telling you right, I had this anger problem because of my situation in the past kan. Jadi so what I did was, when I go through this process, the first thing that I do, which is the first tips yang saya nak bagi pada hari ni ataupun step pertama, ialah untuk kita terima. And we accept and we acknowledge that we have gone through those period in our life that we receive this anger, yeah. So when we accept, it's not about kita setuju dengan apa yang berlaku, tetapi kita accept that itulah qada dan qadar daripada Allah. Kita kena terima benda tu, dan tidak mungkin Allah akan uji kita, sebab Allah tak pernah zalim dengan makhluk. Jadi itulah hidayah yang saya terima at my third stage of my life, right? First, remember, reboot, confusions, and then hidayah. So when I received this hidayah for the first time, Masya Allah, bila saya dapat faham tentang rukun iman ni, iaitu terima keadaan Allah ni, Masya Allah, I just have to accept that this is something that has happened. This is something that has happened. I cannot change my past. Can we change our past? We can't, right? We can't change our past. That's why kita kena terima, sebab banyak keadaan daripada orang-orang yang saya interview, orang-orang yang saya coach, banyak persoalan. Kenapa dia berlaku pada diri saya? Kenapa saya mempunyai parents yang begini? Kenapa saya dilahirkan tidak pandai? Kenapa saya dilahirkan tidak cantik? Contoh ini semua relatif guys. Relatif maksudnya dia merasakan diri dia tak cantik compare dengan si fulan. Tetapi Allah Maha Kaya, semua kita diberikan rezeki yang cukup. Jadi bila kita menyoal takdir, kita tak setuju dengan apa yang berlaku, kita tak accept. So itu yang akan ada konflik. So kita kena accept. So when we accept, then we recognize that benda-benda tersebut dihantar untuk kita mengenal diri kita. So this is where I'm going to my second steps to basically so when you accept, right, then you want to understand, betul tak? Jadi dalam situasi kita nak memahami apa yang berlaku semua tu, kita kena mencari ibrah dia. Okay, so kita kena mencari ibrah. Yes, that's right. Kita betul Cik Nabila, kita tak boleh mengubah takdir, kita boleh mengubah respon kita. Very good. So what I'm sharing is a step by step process ya, supaya mudah untuk kawan-kawan kita yang masih stuck ni
untuk mereka go through this process, supaya kita doa yang the moment they go through this process, they are more clear about what they want to do, how they want to be better dan sebagainya. So first you accept, you stop questioning what happened in the past, you start understanding why you feel the way you feel, especially your emotion, right? And then you look for the lessons. Ingat guys, when kita mencari ibrah ni, kita mencari ibrah dengan emosi kita tu. Kenapa saya berasa marah? Kenapa saya berasa jengkel? Kenapa saya malu? Kenapa saya sedih? Kenapa saya rasa guilt ataupun kesal? Kenapa saya rasa kesal ataupun kesal ya, guilt, kesal ya. So and also some of the time is that we also tend to have fears. Nak pergi depan, fears, right? So anger, fear, sadness, shame, guilt. Ini adalah 5 perasaan emosi yang sangat-sangat racun. Dia akan menjadikan diri kita toxic. Dia akan menjadikan diri kita berat ataupun beban. Ibarat kereta tadi tu jadi berat untuk naik atas. Jadi inilah yang kita harus buang. How do we do that, right? How do we do that? So kita mencari ibrah. So contohnya in my situations, I had so much anger towards one of my family members, right? So what happened is that feeling has accumulated so much up until saya mendapat hidayah daripada Allah, yang mana saya mencari ibrah. Kenapa Allah uji saya semua tu? Saya ingat lagi situasi ni, saya dekat Tanah Suci. Saya cakap ni pun rasa emosi sikit. I remember I was in front of Kaabah. I write down everything. Apakah ujian-ujian ni membuatkan untuk saya jadi apa? Maksudnya, what was the test? What was the reason for the test given to me, right? So satu-satu saya tulis. And as I said, anger is the biggest one. Jadi saya tulis, kenapa saya punya perasaan marah sangat? And bila saya kaji benda ni, Masya Allah, and I think the ibrah yang saya dapat ialah untuk menjadikan saya seorang hamba Allah yang lebih tenang, untuk saya terima keadaan yang ada dengan lebih baik, untuk saya menjadi seorang bakal ayah. Waktu tersebut saya belum kahwin lagi. Untuk menjadi seorang bakal ayah yang penyayang, untuk menjadi seorang suami yang penyayang dan bertanggungjawab, untuk menjadi seorang pekerja yang hebat, untuk menjadi hamba Allah yang sangat tawaduk, qana'ah, yakin dan warak pada Allah. Jadi bila dapat ilmu ni, bila saya dapat ibrah ni, it automatically has changed my emotions. It has changed my emotions from that feeling of being angry to feeling of compassionate, ataupun tiba-tiba saya dah mempunyai sifat untuk memaafkan. Masya Allah, daripada satu keadaan yang sangat marah, saya mula mencari ibrah ataupun all the lesson that I've gotten, and how do I change the energy from being angry kepada sifat untuk memaafkan sesiapa saja. Masya Allah, tabarakallah. Sangat cukup indah ujian Allah tu, membuatkan saya sangat-sangat bersyukur. Dan jadi saya menyarankan kepada semua kawan-kawan kita yang mempunyai negative emotion seperti angry, cari ibrah. Kenapa kita ada emotion anger tu? Dari mana datangnya emotion anger tu? Apakah situasi tu dihantar? Kenapakah situasi tu dihantar dan untuk mengajar kita apa? Dan cari. The moment kita cari, insyaAllah. Jadi, then a lot of other things yang saya nampak, contohnya daripada the people that I coach, right? So I remember this person, one of this person, dia mempunyai perasaan yang guilt yang sangat kuat. Perasaan guilt tu dia tak membantu hamba Allah ni to move forward. Jadi bila saya banyak question, alhamdulillah dia mendapat tahu that ibrah yang diterima ialah she cannot take people for granted. Tidak boleh mengambil mudah sesiapa saja hidup dia, sebab dia punya perasaan kesal tu terlampau kuat. Mungkin one of the person that happen to be melalui hidup dia tu telah meninggal. Jadi satu perkara yang dia dapat ialah supaya tidak take people for granted. Alhamdulillah, dengan apa yang dia dapat tu, I'm very sure hamba Allah ni akan menjadi seorang yang sangat-sangat penyayang kepada sesiapa saja, sentiasa bersyukur,
sentiasa membuat kebaikan. Then the other thing is like contohnya macam sifat shame. Sifat shame datang daripada pengalaman yang mungkin sangat mengaibkan dan sebagainya, dan Allah yang satar ya, Allah yang maha menutup aib. Jadi mungkin ibrahnya ialah kita sentiasa kita bertaubat pada Allah, kita sangka baik pada Allah dan sebagainya. Jadi so step kedua ni ialah untuk mencari ibrah dengan emosi spesifik yang menjatuhkan kita ni, ataupun menjadikan kita tak dapat nak move forward, ataupun menjadikan beban kepada kita dari segi emosional tu, sebab emotional beban ni ialah satu perkara yang harus dibuang, seperti saya kata tadi, daripada research from the University of Ohio ni, sehingga boleh menyebabkan penyakit, menyebabkan depression dan sebagainya. Jadi kita tidak, na'udzubillah min zalik, kita tak nak sampai ke tahap macam tu kan. Jadi so the second stage ialah untuk kita look for the lessons. So that is the first and second step, So the step ketiga ni sangat penting. Saya rasa saya dah share hari tu tentang fear. Jadi saya nak sambung lagi. Ada seorang neuroscientist bernama John Arden. I think you all can Google nama dia. Neuroscientist bernama John Arden. Dia mengatakan bahawa kita reset ataupun reframe emotion tu kepada something yang lebih hebat. Macam mana kita nak buat benda ni? So this is how I did it. Apa yang beliau mengatakan atau beliau menyarankan, sebab kita punya otak ni mempunyai left brain and right brain, dan hemisfer left brain kita ni dia ialah berkenaan dengan logik. Jadi bahasa ialah logik. Saya ulang, bahasa ialah logik. Jadi dia menyarankan supaya kita menggunakan bahasa untuk menulis balik skrip kehidupan yang kita nak. Okay, boleh follow sahabat semua Okay, kita mencari emotion baru dengan menulis skrip kehidupan kita yang baru. Bahasa ialah logik, ialah skrip. Contohnya kita nak buat skrip drama kan, kita kena ada skrip. Jadi dia menulis skrip. Contohnya kalau situasi macam kita marah dengan ayah kita, jadi kita tulis skrip yang baru yang kita reframekan, yang kita ingin menjadi seorang ayah yang sangat penyayang, ayah yang sangat hebat, sangat bertanggungjawab, sehingga dia menyebabkan kita menjadi sangat semangat, So this is a very important exercise that I did for myself, whether you believe it or not. Yes, I did it for myself, Masya Allah. And I've been doing it since 10 years back. And I think saya pernah cerita dekat my Instagram post yang saya suka buat journal kan. So journal ialah salah satu cara untuk kita menulis skrip kita tu. So apa yang neuroscientist ni mengatakan, neuroscientist ni maksudnya ialah saintis yang mengkaji tentang bahagian otak Beliau menyarankan menggunakan hemisfer left kita untuk menulis skrip kehidupan baru ataupun menulis drama baru yang kita nak. Jadi kita nak macam mana? Kita nak sekarang mempunyai peluang baru ni. Kita buang semua yang lampau, kita dah dapat ibrah dia. Kita nak pergi ke depan, jadi kita tulis kita nak jadi macam mana. Kita nak jadi seorang ayah yang macam mana. Kita nak jadi hamba Allah yang macam mana. Kita nak menjadi seorang suami yang macam mana. Kita nak menjadi pekerja yang macam mana. Kita nak jadi bos yang macam mana. Saya mempunyai satu insiden masa tempat kerja dulu, yang mana satu situasi yang mungkin tak begitu positif tentang diri saya, tapi saya dah mendapat ibrah tu. Saya janji dengan diri saya, kalau satu hari saya menjadi seorang bos, saya nak menjadi seorang bos yang suka mengajar, suka membuat training. And alhamdulillah saya rasa saya tengah membuat perkara tu. Dan so for the past 10 years, everything that I have written, alhamdulillah, I have achieved most of it. So this is something that I want to share with you. Sebab when you have that script, it comes with new emotions. Emotion yang kita nak, emotion penyayang, emotion bertaubat pada Allah, emotion bersyukur pada Allah, asyakur, emotion mencintai kepada makhluk-makhluk lain, Ya Wadud, nama Allah Ya Wadud, yang sangat yang maha mencintai dan sebagainya. So you take all these negative emotion, kita tukarkan kepada emotion positif yang kita nak dengan menulis skrip kehidupan yang kita nak. Dan setiap hari sebelum kita tidur ataupun sebelum selepas kita bangun, masa kita bertahajud, kita berdoa pada Allah, inilah skrip kehidupan baru yang kita nak capai. Dan Allah Maha Penyayang. Alhamdulillah 10 years has passed. Saya pun telah selamat menunaikan haji bersama isteri saya 5 tahun lepas. Itu merupakan salah satu skrip yang saya tulis. Skrip yang saya tulis, yang mana saya berdoa pada Allah,
bahawa bila saya menunaikan haji, saya nak maafkan semua orang, saya nak berdoa pada semua orang, saya nak pastikan semua yang membuat zalim pada sesiapa mempunyai kesedaran supaya mereka menjadi lebih baik, supaya mereka diampunkan dosa oleh Allah, supaya mereka menjadi manusia yang bermanfaat. Jadi I think Allah Maha Kaya, ya. Allah Maha Kaya, Maha Penyayang, Allah Ya Rahman Ya Rahim. Jadi apa yang Allah Maha Baik, Ya Bar, Ya Wadud. Jadi kita doa pada Allah. Jadi kita menulis semua skrip-skrip baru ni, ya. So saya ulang balik 3 steps. Yang pertama tadi, kita terima, ya. Kita terima kadang-kadang tu. Bila kita terima, kita tulis. Kita tulis apakah negative emotion yang kita dapat, ya. Keduanya, kita mencari ibrah. Kita mencari ibrah dan kita cuba cari opposite of each of this ibrah. Okay, contohnya kalau marah, kita jadi penyayang, ya. Contoh, lepas tu kalau kesal, kita nak menjadi orang yang bersyukur, orang yang sentiasa menghargai. Kalau kita rasa kita telah banyak buat dosa, kita bertaubat, something like that, right? Yang ketiga, kita menulis skrip yang kita nak, individu macam mana yang kita nak jadi, pekerjaan macam mana yang kita nak dapat. Semua dengan very positive affirmation yang sangat-sangat ekstrim. It is okay, sebab Allah Maha Kaya, ya. Allah Maha Kaya, Ya Ghani, Ya Mughni. Allah Maha Kaya. Jadi saya insyaAllah Allah akan tunaikan kalau semuanya hanya kerana Allah dan ingin membuat kebaikan, ya. So that is my third step. The last step yang saya rasa kebanyakan kita ni stuck ni pun disebabkan tidak menerima diri kita dengan seadanya, ya. Ini bukan perkara yang saya rasa simple, sebab saya rasa bila ada banyak kekesalan, kita tak nampak yang kita ni unik, ya. Kita tak nampak kita ni hamba Allah yang sangat unik. Kita tak nampak kita punya nilai dalam muka bumi ni, yang kita ni merupakan khalifah kepada Allah. Jadi ada banyak kekesalan yang tak dapat diselesaikan. Jadi saya doakan sangat step yang keempat ni tu ialah untuk menerima dan menerima dan memberi permisi kepada diri kita untuk move forward. This is a self-talk, Self-talk ni sangat penting, guys. Sebab kalau kita perasan kan, kita sentiasa mendengar apa yang orang lain cakap. Kita dengar radio, kita baca surat khabar. Dengan adanya social media, kita banyak expose kepada negativity. But we never listen to ourselves and we never ask permission kepada diri kita untuk kita move forward. Jadi saya mengharapkan kita semua kat sini sedar adanya konflik kat di sini, yang mana kita lebih suka dengar orang lain daripada diri kita sendiri. So after you have completed the first, second and third steps, the last step will be to ask permission with yourself to move forward dengan izin Allah. So those are the few steps yang sangat simple yang saya buat dengan diri saya sendiri. Alhamdulillah, it helped me a lot. Saya mengharapkan dia membantu kalian juga. It comes purely from my love, you know. I'm open for any questions kalau ada. Sebab saya nampak banyak ada komen-komen saya tak sempat nak baca. Saya dah memaafkan, tetapi kadang-kadang kerap teringat dan menangis. Saya nak buang energi tak best tu. Okay, macam ni, Cik Dinda, ya. Nama tak begitu jelas, jadi Cik Dinda. Sangat normal untuk kita teringat. The keyword that you use is teringat, bukan hidup dalam sejarah, ya. So that is already a success. Okay, sebab kita tak hidup dalam sejarah kita. Itu yang saya nak dengar kat sini. What you are going through right now is perfectly normal. Bila kita menangis dengan Allah. Kita menangis dengan Allah. Kita nak buang energi ni ialah cara kita membuat step ketiga tadi tu. Ya, kita cari energi yang sangat kuat untuk replace energi yang tak best ni dengan menggunakan melakukan skrip yang you nak untuk apa yang you nak capai tu. I hope that answer your question, ya. Yes. Please write down the new script of your life. Emotion ni satu benda yang bukannya logik. Betul tak? Dia datang melalui satu perasaan, and it comes from experience, right? So if you have gone through so many negative experience with all these negative emotions, therefore it's very logical to think that you need to have a new script. Cuba tulis skrip macam mana yang you nak, kebahagiaan macam mana you nak capai. Doa pada Allah dan setiap hari tengok semua tu dan doa. InsyaAllah you will develop a better emotion from where you were. Yeah.
Step ketiga tu buat hari-hari. Yes, why not? The more you do it, the better you become. Yeah. Yes, I totally agree with you, Nasif. Yeah. I really hope you can try the try these 4 steps and share with me how it has changed your life lah, insyaAllah. Okay, ada macam mana nak, saya tak begitu faham sangat dengan Instagram live ni, jadi I'm so sorry ya. Tulis information script step tu. Prof Moya kata Bonda mengatakan Adam boleh layan some request yang nak go live and ask question. Boleh, tapi bagaimana ya? InsyaAllah saya akan buat juga benda macam ni. Saya actually berniat nak buat benda ni setiap hari, dengan izin Allah dan dengan doa kalian juga. Sebab saya punya niat ialah satu, ialah macam saya cakap tadi, untuk menjadi seorang yang memberi manfaat. Siapa nak go live, request. Oh, Masya Allah. Okay. Sir, can you suggest us what kind of books that you read? Oh, Masya Allah. During my 20s, Alhamdulillah, after going through such a tough first 20 years of my life kan, so saya ditemukan oleh beberapa mentor masa saya buat practical training. Saya banyak membaca buku seperti Who Moved My Cheese, yes, The Monk Who Sold My Ferrari. That was my stepping stone to a lot of my current belief jugalah. So that was the book that I read a lot. I still have that book, I think. And eventually saya banyak belajar tentang NLP, sebab it's all about resetting your brain seperti mana kita lahir. Kalau kita tengok anak-anak kan, mereka ni tidak ada keladak, tidak ada beban, sangat free. Contohnya macam hari ni anak saya yang kedua dengan anak saya yang pertama gaduh. Besok saya nampak mereka happy, peluk dan sebagainya. Kita yang dewasa ni macam-macam keladak yang kita ada. Therefore, saya melakukan 3 proses ni untuk reset balik semua ni. Just accept whatever happened in the past. We can't change the past, right? And cari ibrah. Rewrite your new script of your life. And the last step is give permission to yourself. You yourself give permission to yourself dengan izin Allah dan ingin pergi ke depan. Okay, so those are the few things I can share today. Thank you so much for joining. Masya Allah tabarakallah, saya sangat bersyukur dengan apa yang berlaku ni, sebab hampir 50 orang kat sini. I hope you learn, and doakan saya untuk sentiasa istiqamah membuat live seperti ini, sebab what I'm sharing right now is what I go through personally. Pengalaman hidup saya yang first 20 years tu agak perit jugalah Tapi Masya Allah, dengan adanya saya sekarang ni, saya sangat bersyukur. I have no regret what I went through. I think it has made me to be who I am right now. Semuanya dengan izin Allah. Tak ada kekasalan. Allah Maha Hebat. Allah Maha Hebat Masya Allah. Okay, so itu saja perkongsian saya pada hari ini. Alhamdulillah, almost 40 minutes. I will see you tomorrow insyaAllah. I hope you guys can post more question if you have any through my DM. Dengan izin Allah saya jawab. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.